Başkan Perez'in 150 milyon euroya alacağı futbolcu kim? Milli takımdan basın toplantısı. Arda Güler ve Montella neler söyledi? Fatih Terim ve Merih Demirel'in açıklamaları. La Liga'da yılın futbolcusu kim seçildi? Arda Güler hangi konuda dünyanın en değerli futbolcusu seçildi? Milli takımdan haberler, Real Madrid'den haberler, hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Başkan Perez'in 150 milyon euroya alacağı futbolcu kimdi? Ve Fabrizio Romano bununla ilgili bir haber yayınladı. Florentino Perez, Olise için salı günü 150 milyon euroluk resmi teklif sunmayı planlıyor. Olise değil demişti ama Olise'ye teklif gidecek. Başkanın aklındaki ana yıldız Olise. Bayern'in Uli Hoeneß'i Mayıs ayında satma şansı yok. 200 milyon euro bile getirseniz oyuncuyu alamazsınız demişti ama Başkan Perez oyuncuya aşık. Son dakika Perez, Olise'nin Bernabeu'ya sihri geri getireceğine inanıyor. Oyuncuya tamamen aşık Fabrizio Romano yapıyor haberi yine. Perez'in oluşturmak istediği rüya dörtlü kim arkadaşlar? Olise, Jude Bellingham yazılmış ama garip geliyor bana hala. Vinicius Junior ve Mbappe arkadaşlar. AS gazetesi yazıyor. O isim Olise. Perez'in fantastik dörtlüsü arkadaşlar. Ya Bellingham'ı orada neden koyuyorlar? Hala nasıl böyle bir reklamı var bilmiyorum ama arkadaşlar Arda Güler bugün bile çok güzel bir şeye layık görülmüş. Ona rağmen hala oraya Bellingham koyuluyor. Olise'nin tercih ettiği mevki sağ kanat, Real Madrid'in eksik olduğu alan arkadaşlar. Felix Diaz yazıyor. Perez, Mourinho'nun Real Madrid'de kullanacağı sistemde Olise'nin önemli olacağına inanıyor arkadaşlar. Perez, Mourinho ve Olise arasındaki taktik anlaşmasına inanıyor arkadaşlar. Bayern Münih, Olise için gelen hiçbir teklifi değerlendirmeyecek. Bu teklif 200 milyon euro olsa bile diyor. Matteo Moretto diyor bunu. Ryan Cherki, Olise ile oynamak dünyanın en kolay işi. Saha içinde bırakın konuşmayı, göz kontağı kurmanıza bile gerek kalmıyor. Telepatik bir oyuncu oyunu kolaylaştırıyor diyor. Bayern'dekiler Hoeneß'in Mayıs ayında Olise'yi 200 milyon euroya bile satılmayacaklarını söylediği açıklamalarına işaret ediyor. Real Madrid önümüzdeki günlerde bir teklif gönderecek ve transferi denemeye başlayacak. Perez oyuncuyu çok seviyor. Ne olacağını göreceğiz diyor. Ve bugün de Instagram üzerinden Mbappe Olise ile olan fotoğrafını paylaşıyor. Sanki böyle bir transfer açıklaması gibi yine Olise ile Mbappe yan yana dostlar. Arda Güler şu anda ben bunu CS diye okuyacağım arkadaşlar. CS'e göre dünyanın en değerli hücum orta saha oyuncusu, değeri 124.8 milyon euro arkadaşlar. Arda Güler'in değerini arttırmış CS ve dünyanın en pahalı hücum orta saha oyuncusu olarak Arda Güler'imiz zirvede arkadaşlar. Bakın bu inanılmaz bir şey. ESPN'e göre Dünya Kupası'nın en iyi 21 yaş altı oyuncu sıralaması Lamine Yamal 1. sırada, Arda Güler 2, Neves 3, Kubarsi 4, Nico Paz 5, Due 6, Kenan Yıldız 7, Zaire Emery 8, Leonard Carl 9, Yan Diomande 10 arkadaşlar. Arda Güler burada kimleri geçmiş? Desire Doue'yi geçmiş, Şampiyonlar Ligi kupası olan. Emery'yi geçmiş, yine Şampiyonlar Ligi kupasını alan Neves'i de geçmiş arkadaşlar. Arda Güler zirveye oynuyor. Garip yani, garip bir çocuk. Onu desteklemeye devam edeceğiz. Kenan Yıldız da listede 7. sırada ve Doue'nin hemen altında arkadaşlar. CS Arda Güler'in piyasa değerini 125 milyon dolar olarak belirledi arkadaşlar. Bu verilere göre Arda Güler dünyanın en değerli ofansif orta saha oyuncusu. Kimleri geçiyor? Bakın arkadaşlar, şu listeye bir bakın. Wirtz'i geçiyor, Bellingham'ı geçiyor, Fermin Lopez'i geçiyor, Palmer'ı geçiyor. Kimleri? Musiala'yı geçiyor, Soboslai'yi geçiyor arkadaşlar. Arda Güler efekt. Yeni veri analizi arkadaşlar. Şu verilere bir bakın. Arda Güler'in neredeyse tüm istatistiklerde Neves'ten daha iyi performans gösterdiğini ortaya koyuyor. Anahtar pas, inanılmaz arkadaşlar, her şeyde Arda Güler daha üstün. Daha üstün. İnanılmaz bir çocuk. Dünya yıldızı Neves diyorsunuz. Alın size dünya yıldızı Arda Güler. Transfermarkt'ta Arda Güler'in değerini yerinde bıraktı arkadaşlar. 90 milyon euroda kaldı Arda Güler yine. Bu da garip bir haber. Birisi Arda'yı zirveye taşıyor, birisi yerinde tutuyor. Tamam, Real Madrid kötü bir sezon geçirdi ama Arda Güler muhteşem bir sezon geçirdi. Almadığı, toplamadığı ödül de kalmadı. Ama burada yine bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Real Madrid'deki tüm oyuncuların değeri düştü bu arada. Arda nadir böyle değeri sabit kalanlardan birisi Real Madrid'de. La Liga hesabından Arda Güler paylaşımı, David Sanchez ve Arda Güler'i birlikte paylaşmışlar. Sanırım Real Madrid altyapısında oynayan bir oyuncu. Son bir haftada Arda Güler neler yaşadı arkadaşlar? Şampiyonlar Ligi'nde sezonun en iyi genç oyuncusu seçiliyor. La Liga'da sezonun en iyi golü ödülünü alıyor. Milli takımda Dünya Kupası kadrosuna alınıyor. DS tarafından dünya üzerindeki en değerli ofansif orta saha oyuncusu seçiliyor ve hala bu oyuncuya, bu Arda Güler'e proje çocuk diyen varsa da utanır mı bilmem. CS'in raporlarına göre Kenan Yıldız yaklaşık 143 milyon euroluk değeriyle dünyanın en pahalı 7. futbolcusu oluyor. O da şu an sakat arkadaşlar. Sakatlığı devam ediyor. Dünya Kupası'na toparlanıp değerlerini
değerlerini 200 milyon eurolara kadar çıkarsın bunlar. Soru geliyor, Dünya Kupası'nda hangi oyuncu için bir last dance isterdin? Yani son bir dans isterdin? Kenan Yıldız, Cristiano Ronaldo diyor. İlk Dünya Kupası ve Arda Güler'imizin güzel bir pozu arkadaşlar. Bilek orada eğilmiş. Messi vuruşu arkadaşlar. Bu Messi duruşu, şu bileğin şöyle durması Messi bileği derler buna. Arda Güler'den milli takım açıklamaları arkadaşlar. Milli takımda Amerika'dan açıklamalar geldi Arda Güler'den, Montella'dan, Fatih Terim'den ve Merih Demirel'den. Arda Güler, kim gelirse gelsin oynamak isterim, hiç kimseden çekincemiz yok, bize rakip fark etmez diyor. Dünya futbolunun bizi ön planda tutmasının sebebi olarak bence bu ortamı biz oluşturduk. 2 senedir çok önemli mücadeleler gösterdik. Belli ki bir noktada olduğumuzu tüm dünyaya kanıtladık. Daha iyisini yapacağımızı biliyorum diyor. Arda Güler, Dünya Kupası için çok heyecanlıyız. En son Dünya Kupası'na gittiğimizde ben doğmamıştım. Babamızdan, abilerimizden dinledik. Buraya katılmak için çok emek verdik. Buraya boşuna gelmediğimizi göstermek istiyoruz diyor. Arda Güler, 8 numaralı formayı giyeceğim için çok mutluyum. Buraya boşuna gelmediğimizi göstermek istiyoruz. Öncelikle ilk hedefimiz gruptan çıkmak. 2 senedir çok önemli mücadeleler gösterdik. Kesinlikle daha iyisini yapabileceğimizi biliyorum diyor. Arda Güler, gerçekten hayalimi yaşıyorum. Yani kendim bir plan çizseydim bu kadar güzel olmazdı. O yüzden her gün keyif alıp çok fazla çalışıp ülkeme hizmet etmek için mutlu bir şekilde elimden geleni yapıyorum diyor. Ve Montella'dan açıklamalar geliyor. Fatih Hoca'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Konuştuğunda arkadaşım olarak konuştuğunu biliyorum. Hikayemizde çok fazla tesadüfler var. Fiorentina, Milan olsun, Adanalı kendisi, ben de orada görev yaptım diyor. Montella, hepimiz çok heyecanlıyız. Herkesin çocukluk hayali. Ancak duyguları yönetmemiz gerekiyor. Burası önemli. Doğru bir dengeye ihtiyacımız var. Sahaya çıktığımızda gerekli performans ve konsantrasyonu göstereceğiz diyor. Kalacağımız kamp yerinde hava şartları sıcak olacak ama bu durum bizi yıldırmayacak. Çünkü Dünya Kupası böyle bir organizasyon. Kesinlikle arkadaşlar, tüm takımlar sıcak havadan etkileniyor ve şikayetçiler bu durumdan. Biz bu durumdan şikayetçi olmamamız gerekiyor çünkü bu kaçınılmaz son. Montella, sakatlıklarla ilgili konuşmak gerekirse Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Yıldız yavaş yavaş takıma katılacak. Kerem Aktürkoğlu Venezuela karşısında birkaç dakika sahada olacaktır. Yarın takımla çalışacak. Ferdi Kadıoğlu da aynı şekilde temkinli ilerliyoruz diyor. Montella, biz kendimize güvenen cesaretli bir takımız. Genç ve deneyimli futbolcularımız var. Biz neler yapabildiğimizi bilen bir takımız. Herkesi gururlandırmak istiyoruz diyor. İklime hızlı bir şekilde adapte olmalıyız. İlk maçımızda farklı bir atmosfer ve hava şartı olacak. Çok önemli bir ekibimiz var. Futbolcularımızı hazır hale getiriyor diyor. Herkesi gururlandırmaya çalışacağız. Büyük hedeflerimiz var diyor Montella. Ve Uğurcan Çakır'dan da bir açıklama. İnşallah Dünya Kupası'nda hiç unutmayacağım anlar yaşarım ve yaşatırım. Çok gururluyum. Allah bize nasip etti. Hep birlikte hak ettik. Çok özel futbolcularımız var. 24 yıl sonra bize nasip olduğu için gururluyuz diyor. Uğurcan Çakır, Dünya Kupası grubunda kolay maç olmadığını söyledi. Her takıma karşı oynayabilecek kalitedeyiz. Ama göründüğü kadar kolay bir grupta değiliz, çok doğru. Futbol kolay değil abi. Her an, her saniyesi zor. Kağıt üstünde kolay görünen şeyler sahada değişebiliyor, çok doğru. Her maça aynı ciddiyette çıkmak zorundayız. Bu da çok doğru, unutmayalım bunları. Rakibin kadar mücadele etmezsen iş zorlaşır, çok doğru. İstemezsen ve çalışmazsan hiçbir maç kolay geçmez diyor. Bu denilen şeylerin hepsi umarım maçlarda hep akıllarında kalır. Fatih Terim'in açıklamaları var. Türkiye'nin büyük bir potansiyeli var. Dünya Kupası'nda insanların sürpriz olarak gördüğü şeyi normal bir şeye dönüştürmek istiyoruz diyor. Can Uzun 2005 doğumlu ve önümüzdeki sezon adından çok söz ettirecek bir yetenek diyor. Tutto Mercato da bu haberi yapıyor dostlar. Sizce de Can Uzun bir sonraki sezon isminden söz ettirir mi? Fatih Terim, Hakan Çalhanoğlu'nu çok uzun zamandır tanıyorum. Olağanüstü bir oyuncu ve gerçek bir lider. Milli takımda ilk kez forma giydiğinde birlikteydik. Milli takımda 100 maçı aşarak ne kadar istikrarlı olduğunu gösterdi. Hem Inter hem de milli takımımız için bir ikon Hakan kaptanımız. Arda Güler ve Kenan Yıldız gelecekte Ballon d'Or kazanabilir. Bu görüşe katılanlar varsa arkadaşlar bu videoya bir like atsın. 1000 like'ı 2000 like'ı geçer diyorum bu görüş. Ve arkadaşlar gerçekten like atarak ve abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. İlk milli maça kadar 10.000 abone olursak çok sevinirim. Merih Demirel'in açıklamaları: Türk gençleri hayal kurmaktan vazgeçmesin. Çok çalışsınlar. Nerede olursa olsun çalıştıklarında göze çarpacaklardır diyor. Merih abilerinden Türk gençlerine bir öğüt. Merih Demirel, birlikte oynadığımız ilk maçı hatırlıyor musun diyor. Hakan Çalhanoğlu milli takımda olmuştur o. Merih Demirel, kulüpte beraber oynamadık ki zaten. Hakan Çalhanoğlu, keşke oynasaydık. Merih Demirel de diyor ki belki oynarız ileride. Ve Fenerbahçe'nin transfer listesinde arkadaşlar 2 oyuncu da, hatta Fenerbahçe ile anlaştığı haberleri var. Buraya bir gönderme mi yapıldı sizce? Yorumlar kısmında bir değerlendirelim bunu. Merih Demirel, hepimizin hayalleri var. Asansörde inerken, birlikte otururken konuşuyoruz. Karşılaşmaları düşünüyoruz. 2002'de F-16'ların
uçağın yanında geldiği bir video var. Gelirken onu çok konuştuk mesela. İnşallah bize de nasip olur. Böyle şeylerin içinde olmak insanı hem gururlandırıyor hem de onore ediyor diyor. 2002'de dünya üçüncüsü olduğumuz zaman arkadaşlar milli takım uçağına F-16 uçaklarımız eşlik etmişti. Çok güzel bir görüntüydü. Gerçekten yine aynı şey yaşanır mı? Bir başarı gelip o F-16 eşliği gelir mi? Merih Demiral Dünya Kupası ile ilgili elbette bir hedefimiz var. Ancak maç gitmek istiyoruz. Milli takımdaki bu ortamın kurulmasında Montella'nın payı büyük. Onunla çalıştığımız için çok şanslıyız diyor. Merih Demiral şu anda sadece milli takıma odaklıyım. İnşallah milletimizi gururlandırırız diyor. Dünya Kupası'nda yedek futbolcularda seremoniye çıkacak arkadaşlar, yenilikler var. FIFA 2026 Dünya Kupası'nda oynanacak maçlar öncesinde tüm futbolcuların orta yuvarlaktaki seremoniye katılacağını duyurdu. Turnuva ilerledikçe maç öncesinde seremonilere renkli duman gösterileri ve havai fişek şovları eklenecek. Yani turnuvaya heyecan katacaklar. Böylece Dünya Kupası maçları saha içindeki rekabet kadar görsel şölenleriyle de dikkat çekecek diyor. Güzel yeni değişiklikler var. Sakatlığı devam eden Kenan Yıldız takımdan ayrı çalıştı. Geçmiş olsun, bir an önce düzel. Çok ihtiyacımız var sana. Yunus Akgün ve Arda Güler milli takım kampından. The Guardian Dünya Kupası öncesi Barış Alper Yılmaz'a tank lakabını taktı arkadaşlar. Sizce Arda Güler'in lakabı ne olur? Kenan Yıldız'ın lakabı ne olur? Arda Güler'e ben 2 tane lakap takayım. Spektaküler veya Ardakadabra. Kenan Yıldız'a da arkadaşlar uzaylı diyebiliriz bence. Çünkü Spalletti ona uzaylı diyordu. Arda Güler ve Barış Alper Yılmaz milli takım otobüsünden. Real Madrid taraftarları orta sahada Arda Güler'e sahipken gerçekten başka bir oyun kurucuya ihtiyacınız var mı? Dikkat edin. O dünya futbolunun en değerli hücum orta saha oyuncusu seçildi. Türk mükemmeli diye paylaşmış yabancı taraftarlar. Merih Demiral Dünya Kupası'nda özel bir stil yapacağım, sürpriz olsun diyor. Sizce nasıl bir saç geliyor? Hakan Çalhanoğlu da aynı saç stilini yapacağım dedi. Odaklanmış ve hazır Arda Güler hedefe kitlenmiş durumda, hocasını dinliyor. Barış Alper ve Can Uzun'dan milli takımdan bir poz geliyor. Barış Alper Yılmaz gayet fit gözüküyor arkadaşlar. Onlara çok güveniyoruz ya. Arda Güler milli takım kombiniyle beraber. Hakan Çalhanoğlu ve Kenan Yıldız Arda Güler birlikte bir milli takım konsepti pozu arkadaşlar. Hasan Şaş denince aklınıza hangi milli maç geliyor arkadaşlar? Yorumlara yazın, birlikte bunu konuşalım. Hasan Şaş ve hangi milli maç? Dünya Kupası'na katılan Norveç milli takımı Amerika'da sıcaklara dayanamayıp antrenmanı yarıda kesti. Çok önemli haberler. Avrupalılar Latin Amerikalılara nazaran daha fazla acı çekecekler. Çünkü Latin Amerikalılar, Asyalılar ve Afrikalılar ülkelerinin doğası ve iklimi gereği yüksek sıcaklıklara alışkınlar. Norveç Amerika'daki güneşe alışmaya çalışırken yaptığı antrenman seansı, bunlar bildiğiniz güneşleniyor arkadaşlar burada. İngiltere milli takımı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sıcaklığa alışamadı. Oyuncular durumdan şikayetçi. Biz şikayetçi olmayalım. Enrique Riquelme, Haaland'ın Manchester City'deki serbest kalma maddesi 180 milyon euronun altında. Pazar günü seçilirsem o gerçekten Real Madrid'e katılacak diyor. Bunu garanti ediyorum diyor ama oyuncu tarafı transferi yalanladı. La Liga'da yılın futbolcusu Lamine Yamal seçiliyor arkadaşlar. Yorum sizlerin. 28 maç 16 gol 12 asist. Lamine Yamal La Liga'da yılın oyuncusu. Bakın Mbappe 43 gol attı ama gol her şey değildir. Bunu canlı yayında da söyledim. Gol her şey değildir. 16 gol atmış ama yılın oyuncusu seçiliyor. Mbappe Dünya Kupası'nda karşılaşmayı hayal ettiğim oyuncu Cristiano. Çünkü onun son Dünya Kupası olacağını düşünüyorum. Ya da Neymar. Çünkü onun da son Dünya Kupası olabilir diyor. Jose Mourinho Real Madrid'de 4-2-3-1 sistemini kullanmayı planlıyor. AS gazetesi yazıyor arkadaşlar. Sizce Arda bu düzende nerede oynayabilir diyeceğim ama böyle bir kadro oluşturmuşlar. Mbappe forvet, Olise sağ kanat, Bellingham 10 numara, Vinicius Junior da sol kanat arkadaşlar. Neves ve Valverde de arkalarında. Kesinlikle Arda Güler'in yeri arkadaşlar. Bellingham burayı hak etmiyor. Mbappe kariyerimin en iyi maçımı Paris Saint-Germain ile Barcelona'ya karşı yaptığım hat-trick maçı diyor. Lionel Messi'nin 2026 Dünya Kupası için kramponları arkadaşlar gerçekten enfes gözüküyor ya. Dünya Kupası'nın ikonu arkadaşlar Zinedine Zidane. Ne dersiniz? Ama saçsız hali daha karizmatik değil mi? Real Madrid Başkan adayı Riquelme, Real Madrid projemiz için seçtiğimiz teknik direktör Klopp. Seçimi kazanırsak sportif direktörümüz Raul Klopp ile temasa geçecek diyor arkadaşlar. Ama daha önce nasıl bir açıklama yapmıştı? Riquelme 26 Mayıs yönetici anlaşmamızı, yani teknik direktör anlaşmamızı adaylığım öncesinde kapattık. O şu anda bir takımı çalıştırıyor arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapıyor. Riquelme 5 Haziran'da eğer başkan seçilirsem Klopp ile konuşacağım ve onu teknik direktör olarak almaya ikna edeceğim diyor arkadaşlar. Ya biraz kolpa geliyor bana. Kroos, çorbaya çok fazla tuz atarsan zehir olur diyor. Evet, günün sözü diyelim, bununla bitirelim arkadaşlar. Saçma bir söz gibi geldi ama doğru da olabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like attıktan sonra hype haklarınızı kullanmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız eğer abone olduktan sonra bildirim zilini aç. Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Bay bay.